n'abandi bagiye batandukanye abo n'abakongomani n'abandi so ubona ko ni igihugu mu nkino kirateye imbere ariko muri ubwo buryo bw'uko ata stabilité ya politique ya sécuritaire stabilité sécuritaire donc ntabwo batekanye muri bo ama equipe yabo rero agenda ahinduranya hagenda rakina bivanye n'inyungu bien sûr ubu rero nkuko twabivuga ubushize igihugu gitahiwe ni igihugu cy'u Rwanda bari basavye yuko bova muri Libya bova muri Mauritania ahubwo no bavuye muri Libya niyo barabakina equipe ya Horikina muri Libya nani Al Hilal sure Al Hilal Mauritania niyo bakina so basabye rero ubufasha nkuko tubikesha mugenzi wacu umwe mu bamenyesha bakuru bakomeye mu gihugu cy'u Rwanda Jari ifura yacu akora kuri BNB it's confirmed Al Hilal yamaze kumenyesha yuko barose official confirmation letter ikete libemerera yuko bagiye gukina muri Rwanda Football Association bakakina Rwanda Premier League muri iyi season itaha bakomeje baravuga ngo tugiye gukina na Kenya equipe menyerezo Kenya Police match retour equipe match retour bakina second leg na muri CAF Champions League aho bagiye gukina na Etienne match ya mbere babatsinze kimwe kubusa then sibyo bave muri Libya baza mu gihugu cy'u Rwanda match irabera muri Libya kuko na Mauritania ishobora kuba ari muri bya bihugu navyo bitari homologue bahite baza mu gihugu cy'u Rwanda bari gusaba ko nibarengana polisi bazoza bakirira inkino kuri ku mahoro ikindi bagomba guhura na Gorilla yafata ku mavuta match yabo ya mbere omborenga rigwaza omborenga ibintu bamugiriye kiriya gihe rigwaza ariko ikintu cyo kugaruka ko ukomeza iyi ni champion irimo abacu ariko abayigiyemo aho bagarukiye twarahabonye eske biraza gufasha iki ku musore wacu kubandanya atera imbere reka kuko buryo umuntu atera imbere paraporo yabo bakina turaza kuba tunabigaruka ko burya si ari here gusa imigwi yasavye Rwanda Premier League ko yokiniraho n'imigwi 3 Mugabe iyi ni imaze kubironka iketeri yemerera ati ngo hariho ari Hilal Omdurman Al Ahly Sporting Club Wad Madina ndetse na Armerek imigwi 3 yose ubona ko n'ubundi yari isanzwe ihanganira ibikombe tumaze kumenya Al Hilal Omdurman ko rero yabaye confirmed de ko yatangwe gusaba bwa mbere mugahari nande makuru avuga ko ubwo inama yahuje abarongozi ba Rwanda Premier League yaba imigwi yose yaremerewe Armerek na Al Ahly bivuga ko bujya hari impamvu zimwe zatumye mu Rwanda bemeza kwino migwi giye kuba yiyongera hano kuko ikintu ca mbere gihari ino migwi naho ibiri kirakina Rwanda Premier League ntabwo ibere kure gutwara igikombe oya irakina ubaye wa mbere nta gikombe baguhereza uwo muri iyo champion ya Ronse class agukurikiye akaba wa kabiri nuko ko nimba iya mbere ibaye Armerek ya kabiri ikaba Al Hilal ya gatatu ikaba Al Ahly ya kane ikaba APR habwa igikombe sivyo beko ko harimo impamvu zimwe cyane zatumye bicara bakigagwa ngo mbega tubemereye twokunguka iki kimwe mu byashizwe imbere n'iterambere ry'umupira w'amaguru wo mu Rwanda kandi birumvikana naje icyo kintu no kivalida kuko bavuzwe ngo turamutse tubakiriye abahura baraba Rwanda Premier League bariyongera of course yes n'abanyasudani baca baja kurondera uburyo baraba iki Rwanda Premier League ago binavuga ngo hari imwe mu mbonesha kure television zahora zerekana champion mu gihugu ca Sudan
zamaze kumenyeshwa ko ziri kwiga ibikenewe byose kugira ngo noneho shampiyona mu gihugu cy'u Rwanda nayo bayerekanye mu gihe iyo migwi yabo izo birikira kina uko rero bizaba bimeze mu gihe iyo migwi nayo izo bije gukina nta bikombe izotwara mbone babwiye sivyo nkuko ari rero dufate nk'ubibaye ya mbere cyangwa isare merek umugomba mvango zo warosi ikibanza ca hafi champion heze no uzoca utwara igikombe sivyo bivugwa ngo uretse ko bizoba biri mu nyungu z'iyo migwi kuko kugira ngo badatermine imigwi izoserukira igihugu ca Sudan muri CAF Champions League na CAF Confederation Cup sivyo bazoraba imigwi ibiri muri itatu hagati ya Al-Ahli ari mu Durman Armerek izoba yabaye mye classe kuri muri champion mu gihugu cy'u Rwanda izoce serukira igihugu cyane ca Sudan no kuvuga ko n'imigwi itatu zo biri gukina muri champion mu gihugu cy'u Rwanda iri kihanganirirwa ivuga ihanganira ibanza bibiri byo gukina CAF Champions League na CAF Confederation Cup cyumvikana ngo ntabwo ari Hilal niyakina na Gorilla kwira ko ngo izo bizingo ko kwidatwara igikombe ntabwo izoneneka izo bizigo jendi ari Hilal ndiko ndukana Al-Ahli ndetse na Armerek kugira turubiye qualification nta gikombe uzotwara uretse ko cyane uretse ko APR na Zareo n'izindi zozo nazo zizokina na Al Hilal n'izindi zivuga ngo reka turondere classement natwe nimba tubaye abakabiri nyuma ya Al Hilal tuzotwara igikombe bobo equipe izo biri mye kase mu Rwanda kuko sinibaza ko zizo bizambere hano APR na Rayon Sport hakaza Al Hilal na Armerek ikintu cyambere gihari no kugumana forme z'abakinyi babo nivyo bashatse bimwe nabwira ku munsi wumva ngo wajyari ari Hilal profile baba bafise mugabo nimba badafise iganwa bakina bahoza ko buri weekend bakina ni kibazo kuri performance z'abakinyi babo kuko nuzoza gukina match imwe mu mezi abiri mu mezi atatu ari imyimenyerezo entraînement gusa ukora sivyo iyi ni nyungu ku migwi yose kandi wanashima noneho iyi no ni proposition y'imigwi ikomeye bigoye ko championa yari yose yopfa kugira iki yopfa kuyanka mugabo ça dépend uburyo iyo iganwa riva riba ritunganije cyane ibi ama championa akunda kuvyanga na championa usanga yiteze cyane abakinyi b'imigwi isera gihugu muri championa zabo nka Tanzania nka Uganda nka South Africa urumva nka za Guinea amga Guinea byarahindutse beko cyangwa se Bissau sivyo nko muri Tanzania biragoye ko za gusaba imigwi nk'itatu yose ngije gukina hari gena performance z'abakinya zica zibura bacha no cyabadopta nabo nyine kugura abakinya bakomeye kuko naguzombwira ko ari yari zo kwa mikini tinda APR na Rayon Sport tushobora tubwo imigwi yo mu Rwanda si kibazo kandi vango ari Hilal mu Durman ibonye umukinyi mwiza muri Gasogi United zo mutwara ko amafaranga izo biafise ibonye umukinyi mwiza muri APR izo mutwara amafaranga izo biafise meme na APR ibonye umukinyi mwiza atari gukoreshwa kwa Hilal izo mujana isoko riraguka visibility yaguka ko nk'ubu ndazi ngo Rwanda Premier League natwe tugiye kuira abacecere nk'imatch zihuza nka za Gorilla na za dufate nka match izohuza Police na Al Hilal sivyo uziko mu kibuga hari abarundi barenga bane byose ni visibility no kudandaza cyane muri champion mu gihugu cy'u Rwanda ni championnat yaribereye kuri equipe nka Al Hilal Bwana Papa Alba par rapport yandi ma championnat ona yari akikuje cyane n'ubwo kari akarere kiwabo bari kuja gukinamwo guhitamwo Rwanda Premier League uvuye muri Mauritania niyo nziza yari hari yo kwisangamo canke niyo yashoboka yaza ko atari yo nziza cyane ariko wanashaka sina habi pa iyo tuvuga championnat uraraba ubukana bw'ama equipe ayikinamwo
hanyuma ukarabana no koroherwa kugira ngo ukine iyo shampiyona cambere bashobora kuba aribo babemereye kuko ntibigeze be expose ati twasavye henshi twemerewe nabo de paraporo ya ubona ko mu Rwanda na stade arahari barafise ama stade si menshi ariko barayafise kandi meza ubona ko birashobora kuborohera gukina birashobora kuborohera kandi rega na sinzi amafaranga ingene bazobigabura babemere babidiskiseko nkuko yari yarabeheje kubitubwira ko nta gikombe botwara ariko uko bigenda kose ntabwo basabaje gufasha uko gusa ivyo ndabizi mu gikombe c'isi gikombe c'isi ukabona ari equipe ivuye ku wundi mugabane burya pe importa ama championnat bari gukira burya na wundi federation muri Sudan ibandanye itanga amafaranga kwino migwe ibandanye itanga amafaranga n'ama sponsor yabo yego kandi encore ni furumva ngo abazozana kwera ko visibility abazozana canke se aya mva ngo image zizodandazwa muri Rwanda Premier League bahateza ko harimo ama percentage y'imva ngo yinamikwe kigana nyire ifisa yiyungukira uretse ko ari mu banyabitora amafaranga batayabuze magaje byose batirikuza kwinjiza kandi anko ni furumva ko bobo nkari yari yasavye ko inkino zabo home stadium izoba amahoro ikibuga ciza kiri mu Rwanda ciza kuruta ibindi pe nuko rero mbere ko dusoka muri Rwanda Premier League equipe ya Police nako ya Rayon Sport uyu munsi zakubiri kirakina na equipe y'amagaju ma equipe yose ari mu bakinyi b'abarundi nabonye Rayon Sport aza kubikumenyerezwa na n'umuvandimwe Feroz Aruna Feroz ni umumenyereza w'umurundi afisemo Abed mukinyi w'umurundi afisemo benshi pe afisemo Tambwe Gloire Ngongo nabonye batangwe gukubitana intugo ati currently yo wariwe mukinyi mwiza muri Rwanda Premier League Ngongo yes bibaza vyinshi ubwo no kurindira tukaraba ariko kandi mu magaje y'abakinyi nka ba Desire Iradukunda muravyibuka rafa pasava muri equipe ya Ngozi City mukinyi mwiza nanabonye atanga ubutumwa ati twaheruka guhurira muri equipe nationale no tukira tongere guhura ubwo nuko bimeze nuko turamutse ari abantu badukurikirana zikora benshi muri Zambia ni benshi cyane mu Zambia uyu munsi yibuka umunsi wabo wo kwikukira kuri uyu jereka ndamutse abamenyereza bose badukurikiranye bose muri rusange je nanje nyemerera niramukirize tunifurize sabukuru nziza kumumenyesha makuru wa Buja FM Abeplo Abera sino Buja FM no Buja FM Abeplo chene vyonse sigari muri Sport Focus